Астерхан татарларына қойнар сәлем білен бүгін Монако түнгі клубында татар дискотексі. Диджей Али Гайнанов, МС Радив менеді 10-шы топқыр Астерхан шәхәрінде. Хаминді шуна айтас келеді. Татарлар мұнда бей айбәт еттіріп ял етелер. Айдайыз қарайбыз, неші мұнда татарлар ял еті. Шын татар милли дилері үзілері секірді. Ler çıkken şey gitken Kuşlar çığlı yoksa gitken Emin faman sinir küten Şevşeklerini güle giden Don't look down Привет, Астрахань, давайте помашем друг другу. Мама, мама, ае, мама.